Tiprasa dophano mwthangnani bagwi IPFT bodol achaimani. Tabuk khai bodolni bisingo kha kheklaimani nukjagwi tongkha. Lai thangnai salmario Agartala Dasarath Bhavan-o 5 annual conference khaimani IPFT bodol. 5 annual conference khlaimani bisingtwi montri Mebar Kumar Jamatia no achukthaini barja rikha. Phiyaba bodolni bisingo bono baksa chajakya haini bagwino taisa o salo je conference khlaimani abo wngsiyakho hwnwi sakha montri NC Debbarma. Haini bagwino tini taisa Nazrul Kala Khetro o IPFT bodolni bwkhaktwi kaisa haino hai taisa annual conference khlaijakha. Annual conference khlaimani naharmung wngkha montri Mebar Kumar no achukthai rimani abo bodolni bisingo baksa borok chajakya, tabuk lukurokni samung tomungno bodol kaisani bisingo omo hai khe kheklaiwi jani jani bodol swnamwi tongkha khe Tiprasani je sanmung je naharmung abo soi soi jaga thangwi soino haini bagwi sinairok salai tongkha aboni bagwi. Mebar Kumar kwrwi bono karwi Tripura borok bo kwrwi tei manjakha Prem Kumar Reang, Sindhu Charan Jamatia tei Prashanto Debbarma kubuni adongrok bono karwi manjakha IPFT ni Sukacharan Noatia. Phiyaba NC Debbarma koktwma thumnai sakha, IPFT bono je oroi poroi tei ahai khe nangya kok sanai borokni bagwi kaisa action naharjaknai. NC Debbarmani naharmung wngkha borok Tiprasani sanai thangnai tei phaini salo bo BJP bai no alliance tongnai. Acha sir, no to 5 tarikh no to mane thangnai conference, thangnai conference Dasarath Bhavan o. Dasarath Bhavan o. Dasarath Bhavan o 3 tarikh ni. 3 tarikh ni kok. April 2, 3. Yes, yes. Aphuru kaisa election wnglaikha, mane president tiphailaina bagwi chwng aro o chesta mane iya khailaikha, kintu last o abono chwng kaisa bhotabhoti ni madhyome khaina hinlai thano, joto voter legal ya. Joto voter hoito ba legally abo kok kalaikha dolo, abo bwswk bastob bwswk sotto, abo khubui bisingni bepar, abo no tabuk social media rogo abo hai broadcast khainani moto khomota kwrwi. Abo no dolni bisingo ekta khusi wngya, khusi wngyani karon no dolno teisa rokha khainani bagwi no chwng abo hai chesta mana lai. Sir, আমার একটা কোশ্চেন ছিল। 3 tarikh o, last chini o 3 tarikh, tini to 12 ya diba? Aro bo kok kakha je abo hai rok kisa kubul jak, abo rok abo hai khe somadhan khailai. স্যার, আমার একটা কোশ্চেন ছিল। এখন পর্যন্ত আমাদের যে দুজন এমএলএ আছেন, ওরা তো আমাদেরকে টেলিফোনে কথা হয়েছে। ওরা যদিও বা আজকে এই মিটিংয়ে উপস্থিত হয়নি, তবে তাদের সাথে আমরা ওভার টেলিফোনে কথা হয়েছে এবং ওরা সহমত পোষণ করেছে। আর দল যেটাই ভালো সিদ্ধান্ত নেবে, তাতে আমরা আছি সেটাই। আচ্ছা, এনসি স্যার। আছি আমরা। ত্রিপুরাল্যান্ড দাবি করে যদি ওরা অ্যালায়েন্সে যদি আমাদেরকে রাখতে রাজি নেই, তাহলে 18 তো ওনারা কেন হাত বাড়িয়েছেন আমাদেরকে? তখন তো আমরা ত্রিপুরাল্যান্ডের দাবি নিয়েই তো ত্রিপুরাতে আমরা, হ্যাঁ, সরব আছি, তাতে আমরা সরে যাইনি। কিন্তু তখন ওরা কি আমাদের সাথে হাত বাড়ানো? বিজেপি যদি না, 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 বলছি ব্যাপারটা হচ্ছে কি যাবেন না? বিজেপি ত্রিপুরাল্যান্ডকে সমর্থন করছেন না, তাতে আমরা বিজেপির সাথে থাকবো না বা বিজেপির সাথে থাকবে, সেটা সময়ে বলবে। এখন সিদ্ধান্ত জানানো হ্যাঁ, সেটা আমাদের দাবি, আমরা চালিয়ে যাব। হ্যাঁ, আমাদের একটা স্ট্যান্ড পয়েন্ট। তখন 2023-এর নির্বাচনে কারা কি করবে না করবে, সেটা আজকে চিন্তার বিষয় না। Sir, one question. এখন পর্যন্ত আমাদের 53, 53 জন একটা কমিটি, মানে, আজকে হয়েছে। Next week, next executive committee কতজন? তো এটাই, প্রেসিডেন্ট থেকে আরম্ভ করে মেম্বার পর্যন্ত আমাদের 53 জন মেম্বার হয়েছে। এর মধ্যে এক্সিকিউটিভ হ্যাঁ, এক্সিকিউটিভ হয়েছে আমাদের এটাই এক্সিকিউটিভ। হ্যাঁ, এটা এক্সিকিউটিভ। 55 জনের এক্সিকিউটিভ। হ্যাঁ, CEC, central executive committee. তাহলে অনলি মানে working body is president and working president, বাকি সবাই মেম্বার। না, না, general secretary, vice president সবই হয়েছে। General secretary, general secretary আগে যে ছিল ধরঞ্জয় ত্রিপুরা, হ্যাঁ, উনি ছিলেন। তাহলে আমাদের টেলিফোনে কথা হয়েছে, উনি আজকে একটা কারণে মিটিংয়ে অ্যাটেন্ড করতে পারেনি, উনি মত আছে দেখে আমরা ওনাকে বহাল রেখেছি। তাহলে 2 এবং 3 তারিখে যে কনফারেন্সে যে পোর্টফোলিওগুলি থেকে যারা উঠে এসেছিলেন, তাদের মধ্যে থেকে কাদেরকে আপনারা বাদ দিয়েছেন? এখন পর্যন্ত শুধু বাদ তো কেউরে দেওয়া হয়নি। না, তাহলে তো আপনারা বলছেন প্রেসিডেন্ট, প্রেসিডেন্ট শুধু প্রেসিডেন্ট চেঞ্জ করা হয়েছে। Only president? হ্যাঁ, only president. Working president কি আপনাদের আগে ছিল? না। তাহলে ওটাও নতুন। হ্যাঁ, নতুন। এই দুটো পোস্ট আপনারা নতুন করে ক্রিয়েট? হ্যাঁ, ক্রিয়েট। মানে created, that is, মানে ক্রিয়েট মানে change, one post is created. One post is created. হ্যাঁ। স্যার, আমার আরেকটা কোশ্চেন ছিল। টেবল করবেন না, ওনার এগেনস্টে আপনাদের দল কোনো ব্যবস্থা নিয়েছে বা ওনার পদে কাউকে আনা হয়েছে কি আলাদা? ওনার পদে তো আমরা একটি প্রেসিডেন্ট এনেছি, উনি তো প্রেসিডেন্ট ছিলেন, আমরা প্রেসিডেন্ট এনেছি। হ্যাঁ, ওনাকে আমরা আমাদের পার্ট থেকে কী করবে না করবে সেটা আজকে সিদ্ধান্ত করবেন। হ্যাঁ, নেক্সট মিটিংয়ে আমাদের বাকি সব বিষয়গুলো যেটা পেন্ডিং আছে সেটা আমরা সিদ্ধান্ত নেব। আর আপনারা বলেছেন কয়েকজনকে আপনারা চিহ্নিত করেছেন, তারা কারা, এই মানুষগুলো? ঠিক আছে, সেটা আপনারা পেয়ে যাবেন যদিও আজকে না। Acha sir, omo hai khe dol kak Tipraland ni naharmung se sogwi Tiprasa rok. Chwng dol kak ya, kak ya. Dol kaknani bodolni bising kha kheklaimani, kha kheklai tonglai. Kha kheklai, na. Kha kheklai mane kaklai mani bai baksa no sir. Na, na, kha kheklaimani to abono tam sasinai. Samung charina hwnkhe to kaisa no tongna nango. To tini kaisa o tongya abo chwng kuno kok ya. Kaisa ni mari no chwng joto ba thansa ni mari no chwng joto naio. Kintu er bisingo jara khoti bisi khaiye onno ekta chinta dhara o je thangno, bono bo a thangnai le hinmaya chwng khoti de wnglaino. Obo hai rok no chwng advice elak ma tonglaikha abo se kok. Kebo bo hamya hinmaya, ba kena bo kok ya, chwng joto no tonglainai, joto no tanglainai, joto tonglai tanglai thani o kisa kisu hoito ba songsar khaijak wngkhano kisa kisu to sahabik tongmano, obo bo toboro ekta rajniti abo birat ekta issue kotor no chwng long term movement khe chwng abo thangnani lago onek kisu somosya wngnai, abo nijera bisingo somadhan wngnai. Sir, একটু পরিষ্কার জানান। Thangnai 2-3 April o ponchom rajyo sonmilon wngkha party IPFT. O jagao chini party ni general secretary tongnai bo president niyukto wngkha. Ebong general secretary niyukto wngkha bini poreo je MCC ba house o jara nirbachito wngnai jotono khobwino kaisa bini executive body swnamna tongmani abo kotipoi dui ekjon bai kaisa executive committee body swnamjakha. Bishes khe portfolio bak thani abo kebo mansikjakliya, aro dui ekjon bai no nirdisto post o rijakha. Tarpore abono ni poreo je duita chini rajyo committee ni executive meeting wngkha. O meeting o last nini o mas ni 3 tarikh o chini press club o kaisa meeting wngkha chini party ni. Apre chini Mebar Kumar Jamatia ni bini presidency o meeting wngo. O jorao meeting ni agenda party IPFT ki Tipra Motha bai thangsinai na thangsiya. O jagao no kisa alochona wnglaiwi o house o tori gori ekta decision nalaikha je chwng borok bai mili thanglaisinai. Er moddhe ekta ongso abo kuno motei gosi mailaiya. Tarpore porborti 4 tarikh o porer dino kisa alochona wnglaiwi abo hai siddhanto house o je pass wngmani abo illegal, abo sothik ain moto wngliya. Aboni karono khainai 12 tarikh o tei kaisa ontorborti rajyo sommilon khaiwi jonomot chwng khnalainai somosto Tripura ni chini division committee rokno tini. O sommilon tini o ebong tinini dino chini total 33 ta division committee tongmani bisingo 27 ta division committee chwng jotono tini represent khaikha ebong chini joto baki leaders rok bo khaikha. Phaimani bisingo tini house o abono alochona wngkha je obo hai chwng kuno mote wnglai maliya. Party IPFT 2009 ni simi je standpoint tini jora tei je tongmani, abo rajyo o BJP IPFT ni coalition sorkar o je tongmo, abo bo ojuk cholino tongnai. Abo chini je demand, ba chini je issue, je kono ekta ancholik rajnoitik dol no bo bini issue sara o kono dol khaimaya, chwng Tripura hani Tiprasa, chwng Tripura 20 tribe, chwng chini ektai no issue, je Sixth Schedule area no twiwi alada ekta rajyo chwngno khai rithung, chini bukung bara ba chini bukung bara rok, chini social economy, chini culture, chini identity, joto dige no chini crisis. Abono tini ektai no dabi, chini Tipraland chwngno marinai. Aboni bagwi chwng onno kuno political party o merge khaiya, ba chini party IPFT no chwng swmai riya. Je tongmani abo standpoint chini thik no tongnai. Party IPFT agami 2023 o rajnoitik khela thwngna thang thani o sabo bai tongnai, sabo bai tongya. Abo chwng tabuk bo clear ya. Je jorao je phainai, abo chwng jahamani wngnai. Kintu chini standpoint, ebong chini dabi, ebong chini demand, ebong chini political ni je khaina nangmani, abo chwng cholina thangnai. Ei chinta dhara o tini purnango ekta committee chwng tei tisaka. O jaga o jehetu chini party IPFT ni founder, tini 2009 ni 4 tarik March o chwngno Prithok Tipraland ni dabi no achai rinai chini borok nang NC Debbarma sir. Bono bini langma tongsak o Tipraland bai no bo thwisi thung. Bono chwng tini party president chongkha. Bini saririk boyos ni dige tei sorir o aswk phan bo kwrwi kha ba. Bini karono chwng hoito tini house no pass khaikha je kaisa working president riwi bini sohokari president riwi kam khainani bagwi chwng teisa subida khai mannai. Ei chinta dhara o no tini chwng kaisa working president kwtal chini gothon tontro no amendment khaiwi chwng swnamkha. Tarpore age je tongmani abo thik no tongnai, je vice president, kiba general secretary, joint general secretary, hwnkhe assistant general secretary, hwnkhe bini organizing secretary, treasurer, abo hai khe tini jora twi chwng toribori kom somni bisingo rajya sommilon khaina thang thani o chwng 27 division ni borok phaio, bono chini jotoni total o chwng 70 theke 75 jon chini rajya committee, purno committee o, o jaga o chwng tini prai 53 jon already announcement wngkha. Next, chwng bo division o gapping wng tongkha Central Executive Committee ni members swnamnani bagwi. Abo agami din chini o nuton karjokori committee next meeting o abo sompurno wngnai. Abono. Sir, actually, sir,